Nos traen hoy este MS200 y dice el cliente que es que oye un ruidillo, que es que lo oye más bronco. Vamos a verlo. Una mejilla, ¿no? ¡Oh, my God! Esto no es un ruidillo, esto es un tractor a Nova Berreiro, a tope. 10 minutillos y el escape cambiado. Ya puede funcionar otra vez. Al lío.